What? Isha! Painit-init naman kami pero andito kami sa court, guys. Hi, baby! Alin? Hi, Ate Ashley! Takot ka sa sleeper, no? Oh, up! Ikaw, up! Come, dali, come, come! Come here, dali! Yay! Come na, baby! Walk! Walk, walk, ikaw! Kaso cold ang floor. Wow! Wow! Saan? Oh my God, may sipay ubo. Baby, walking, walking, walking. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Running, running, running. Ah! Ah! Up, up. Dirty dyan. Don't sit. Come on. Get up. Halika na. Uy. Oh, halika daw kay Ate Ashley. Oo, ah. Hi, Ate Ashley. Hi. Pawis-pawis na yan. What's that? What is it? What's that? Ano yan? Butterfly? Walk na ikaw papunta kay Tita Fe. Oh, give mo yan kay Tita Fe. Wow, galing mag-walk. Oh, Tita Fe daw. Oh, Tita Fe. Ha? Saan na? Saan? Saan na si Tita Fe? Come na, come here. Come here. Come here. Come. Uy! Oh, doon si Ate Ashley. Hi, Ate Ashley. Hi. Ayaw niya dun kasi yung chinilas niya siguro madulas. Tinatawag ka, tita. Alin? Oh, may balloons doon. Doon, may balloons. Oh, you go na, go. Oh, go na ikaw. Go. Go na ikaw doon. Uy, tuwag-tuwa. Asan si Tita Pe? Oh, pagod na. Pagod na ikaw. Oh, walk na. Walk. Walk. Layo na. Ayaw niya kasi dun sa sleeper niya. O, pagod na? Up, ikaw. Go and get the balloons, baby. So many balloons doon, oh. Wala ka, dirty yan. No, no, no. Dirty yan. Tita Fe daw. Dali, go na ikaw kay Tita Fe. Saan si Tita Fe? Sige. Sige, nang mamayat ka muna duwa. Sige, kumata ako. Padili ka na kang papa mo pag-direksyon. Eto, tamad maglakad. Tamad na maglakad. Pagod na, pagoda. Pagoda na, pagoda. Walking, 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 walking. Ayaw niya talaga. Ano? Sino na pagod? Si Ashley o Mama Ashley? Kaya uwi na kami. Bye-bye. Naka na.
Uwi na tayo. Doon na lang tayo magbike. Maliligo ka, pali ka na. Yayain mo, kuya. Chocolate? Ah, may chocolate si kuya. Tara, tara, tara. Let's go. Tara, bye-bye. Andun na yung bike eh. Ah, let's go. Opo, andun yung bike. Tsaka may chocolate din si kuya. Dali. Come on, let's go. Bye. Si Isha, oh. Oh, dura mo. May chocolate daw si kuya eh. Mine hot. Kisha, yung hot daw niya kasi eh. Kasi yung hot niya daw. I don't like my hat now. It's okay. Oh. No. It's okay, alay. Kukunin niya ni Kisha. Ah, lagay ko na sa'yo. Let's go. Wawa man si Kisha, oh. Let's go. Nakakatampururot na anak. Lakad-lakad. Yan oh, daming buko oh. Daming nyog. Yan oh, may nyog dito. Ang daming nyog, malalaki pa naman yung bunga oh. Isyang. Ay, ching, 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 ching. Ano yun ako nakita sa galing na espirita? Nakatingin eh. Naku, hindi na yun ibabalik sa'yo. Naku, yan doon na, sa ilalim ng... Ano? Doon. Doon na, may pupo na yan. Ay, madumi na. Bitawan mo na. Kuya, basa na. Ikot na, ikot. Up. Up. Ako lang si Kisha. Ito. Oh. Ma-scooter man daw siya. Hanggang dito na ako. Opo, ma-scooter man daw siya. Oo. Oh, tingnan mo. Marunong daw siya mag-scooter. Oo, dirty up. Nakita niya kasi yung spider. Ah, may Spider-Man. Oh, may Spider-Man. Oh, ayaw din. Ayaw na. Oh, saan ka pupunta? Oh, dirty yan, dirty. Basura yon. Kasi pababa na. Ang love na ni Ate Ashley. Oh, basura. Dali, go na ikaw kay ate. Yay! Go. Galing, oh. Oh, galing ah. Oh, dirty yan. Huwag mamulot. Dirty, basura. Huwag mo lang kargahin, bibi. Oh, galing ah. Sige na, walk. Yay! Yay! Galing ah. Oh, dirty. Opo. Saan ikaw pupunta? Tuwang-tuwa. May aling maliit to. Baby! Alin? Alin yun?
Saan ikaw pupunta? Kasi nandun daw yung scooter. Naiwan. Naiwan yung scooter. Kukunin niya, baby, dali yung scooter. Dali, dali. May aling maliit. Naglalakad. Eh! Asan na? Asan na? Balik na balik. Asan na? Halika na. Asan na? Halika na. Oh. Ay, dirty yun ah. Huwag mo kukunin. Ah. Oh. Galing naman mag-walk. Alin. Matras ka daw. Dali na, bilis. Baby, wag mong ibabagsak, masisira yan. Benta ng bigas. Mga bigas.